Allir ríkkar kunnu gera klárt til innmarsj, útmarsj.